Cześć, witajcie, jestem z drużyny harcerskiej Czarna 13. w Monachium i dzisiaj przeczytam wam historię o warszawskiej Guten Tag, ich bin von der polnischen Pfadfindergruppe die Schwarze 13 in München und heute will ich euch eine Geschichte über die Warschauer Nixe vorlesen. Und zwar in dieser Geschichte geht es darum, warum eine Wassernixe, auf dem Stadtwappen von Warschau zu sehen ist. Dawno, dawno temu Poseidon, mórz władca, dwie swoje córki w świat wysłał, by znalazły wody, nad którymi królować zapragnął. Do syreniego należały rodu, a syreny to niewiasty niezwykłe. Od pasa w górę przepiękne dziewczęce mają ciała, które burzą złotych włosów wiatr przesłania. Ale od pasa w dół rybie noszą ogony, co sprawia, że z ryb ławicą śmiało mogą iść w zawody. Jest jeszcze coś, co o Syrenach wiedzieć musicie. Nikt na całym świecie szczycić się głosem piękniejszym nie może. Zdarzało się często, że gdy któraś z sióstr śpiewała swoją pieśń, statki rozbijały się o skały nadbrzeżne. Gdyż marynarze, zasłuchani w cudowne dźwięki o sterach i żaglach, zapominali: Wielu chciało zobaczyć syreny, a jednak nie jest to łatwe i nie każdy dostąpić tego może. Tym bowiem tylko syreny oglądać się pozwalają, którzy swą wytrwałością i sercem czystym na zaszczyt ten zasłużyli. Popłynęły więc siostry w podróż swojego życia, przemierzały oceany. Wypływały w rzeki o rwącym nurcie, odwiedzały morza błękitne i zielone jeziora. Pewnego dnia dopłynęły do morza, które ludy okoliczne Bałtykiem zwały. Morze zimne było i kapryśne, ale i piękne niezwykle. Starsza z sióstr zostać postanowiła u wybrzeża Szwecji, by nad tamtejszymi wodami swe panowanie roztoczyć. Młodszą Syrenkę jednak coś w świat ciągnęło. Przepłynę Bałtyk i rzeką w głąb lądu na południe popłynę, pomyślała. Jak pomyślała, tak uczyniła, aż Wisła zaniosła ją hen, hen do Warszawy. Wynurzyła syrenka swe ciało z fal i gród zobaczyła. Okazały, warowny, a ludzi w dostatku żyjących i uśmiechniętych. Płynie Wisła Moja rzeka, której niosły mnie tu fale. Przypłynęłam z nią z daleka i chcę mieszkać tutaj stale, zanuciła zachwycona Syrenka. Zadomowiła się Syrena u brzegów Warsowego Grodu. Wisła, z gościnności znana, z sercem Syrenkę do swego świata przyjęła, a niedługo potem wszystkie wodne stworzenia ogłosiły ją swoją królową. Sprawiedliwe i mądre były rządy nowej władczyni. Zdarzało się często, że zmuszona była ratować rybki zaplątane w sieci, albo rybackie kutry zatrzymywała, by swych wiślanych poddanych przed niebezpieczeństwem bronić. Szybko zorientowali się mieszkańcy miasta, że rzeka tajemnice jakieś kryje. Nikt jednak całej prawdy nie znał. Noc była ciepła, jak to w czerwcu bywa. Postanowiła więc syrenka na brzegu się położyć, by w niebie gwieździstym losy przyszły wyczytać. Patrząc w gwiazdy, wodna panna śpiewać poczęła. Ujrzeli ją warszawscy rybacy, którzy na połów nocny właśnie się wybierali. Pieśń wodnej panny tak była piękna, że zasłuchani nawet nie zorientowali się, kiedy w toń wiślaną weszli i tak po pas zanurzeni na dźwięki przecudne uszu nadstawiali. Wieść o pięknej syrenie rozeszła się po okolicy. Mieszkańcy Warszawy poznali ją i pokochali. Często nad brzeg Wisły zaczęto teraz przychodzić, by słuchać, jak syrena opowiada o zamorskich krainach lub śpiewa pieśni w narzeczu nieznanym. Cieszyła się syrenka z tej ludzkiej miłości i wdzięczna była losowi, że właśnie tutaj zamieszkać jej było dane. Sława Syrenki dotarła także do kupca Barnaby. Łódź to był straszliwy, a przy tym chciwiec i skąpi radło. Sprzedając zboże zawsze patrzył, by biedakom choć kilka ziaren uszczknąć, a dzieciom przy zakupach parę srebrników mniej reszty wydać. Kiedy Barnaba w karczmie historię o pół kobiecie i pół rybie posłyszał, Zaraz niecny plan pojmania syrenki w jego głowie się zrodził. Nie zwlekając, udał się nad Wiślany Brzeg. Kiedy pojawiła się syrenka, Barnaba wyciągnął zwój sieci i zarzucił je na piękne ciało wodnej królowej. Chciwy kupiec sieci z zaplątaną w nie zdobyczą, na wóz cisnął i wieść zaczął w głąb lądu. Jadąc, Rozmyślaniom się oddawał, jak to syrenkę w klatce zamknie i po jarmarkach jako dziwadło wozić będzie, a talary same do kiesy zaczną płynąć niczym ryba do saka. Każdy człowiek bowiem za oglądanie syrenki snadnie zapłaci. Takie marzenia snując, Barnaba do domostwa swego zajechał. Przerażoną wodną panienkę kupiec w szopie starej zamknął, by tam do występów na jarmarkach ją przysposabiać. Płakała dziewczyna szlochała w ciemnościach, bo życie w niewoli wydawało jej się gorsze niż li śmierć. Szopa niewielka była, a na dodatek wody zupełnie pozbawiona. Trzeba wam wiedzieć, że syreny, jak ryby, bez wody żyć żadną miarą nie mogą. Syrenka, czując, że czasu niewiele jej zostało, z rozpaczy śpiewać zaczęła najcudowniejszą ze swych pieśni. Nie wszyscy spali tej nocy. Młody parobek przechadzał się, patrząc w pogodne, letnie niebo. Wtem cudną pieśń usłyszał, jakby chór anielski wznosił ku niebu swe pienia. Do szopy, skąd cudne dźwięki dochodziły, przez szparę wrót zajrzał i w księżycowej poświacie zobaczył uwięzioną Syrenkę. Chłopak, nie zwlekając, na pomoc ruszył i dzban pełen wody z pobliskiej studni syrenie przyniósł. Nie było chwili do stracenia. Młodzieniec do pobliskiego szynku pobiegł i w kilku słowach sytuację całą przedstawił, o pomoc w uwolnieniu syrenki prosząc. Warszawiacy, niewiele myśląc, do domu śpiącego kupca wtargnęli i do oddania wyślanej królowej łotra przymusili. Umęczoną i wody spragnioną Syrenę na wozie ku brzegom Wisły czym prędzej powieziono. Cieszyła się Syrenka z tego cudownego odratowania, i znów po jej policzkach łzy płynąć poczęły. Lecz nie smutku już, były, już to były kryształki, jeno wdzięczności oznaka. Za wasze męstwo i ofiarę, dzielni Warszawiacy, przyrzekam, że od dziś już na wieki u brzegów miasta pozostanę, by w razie niebezpieczeństwa. Ostrzegać was i bronić. Jak rzekła, tak i się stało, co sprawdzić możecie łatwo na herb Warszawy spoglądając. Mijały lata. Piękniała Warszawa rosła w siłę i majętność. W Syrence mieszkańcy miasta pomnik wybudowali na nadwiślańskim brzegu, a jej podobiznę herbem swoim, jako się rzekło, ogłosili. Stoi więc piękna i dumna. W jednym ręku tarczę trzyma, którą gród od nieprzyjaciół osłania. W drugiej zaś miecz ma, na postrach tym, co skrzywdzić by mieszkańców Warszawy chcieli. Po dziś dzień, spacerując życznymi bulwarami, można ponoć usłyszeć pieśń przecudną. Broniąc miasta mego, miecz dobędę żwawo. Strzegę cię od złego, kochana Warszawo. Czyj to śpiew? Zapytacie? Starzy Warszawiacy powiadają, że to piękna Syrena przypomina o przysiędze, którą zawsze spełnić jest gotowa.